Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Good morning, Malawi, ndabweranso lero. Zomvesa chisoni kwambiri kuti panopo MCP akupanga zinthu zija zakuti ukakhala chete kuti kodi amene wawa upanga kuti aufuna kuti Malawi muno mukhale multi-party democracy kapena mukhale chimpwirikiti. Ndikunena izi chifukwa chani? Amalawi chonde munivese. Ine sikuti ndakhala pano nzitukwana zipani kanchani Malawi Electoral Commission ino ndikufusa mafusa rekodi nyanga ina iliyonse kuti chifukwa chani inuyo mukukana kuti ma audit apange mu machinimo. Chifukwa chani mukukana kumwera kuli anthu ambiri kusiyana ndi Central Region. Koma chifukwa chani anthu akumwera sanalembese ambiri anthu apa Central Region iwo chimene chinachita kuti alembese anthu ambiri ndi chani? Achakwera ndikukumbukira napita kunchisi atamva kuti kunchisi anthu sakulembesa amakapereka zakudya amakapereka chani kumeneko anamva kuti kuntakataka sakulembesa anapita kuntakataka anakapereka chakudya kapena chani kumenekoko anapita kukasiya kuti anthu sakulembesa alembesa apa anthu kaya ndi 40 anakapereka chakudya kwauza anthu tikupasani mauje tikulapa khomo chani anthu analembesa anapita kumitundu the whole Central Region koma kumwera sana pange. Chifukwa chani? Ndi pamene panayamba rigging pamene popo kuti Amalawi mumvese kusopano Malawi Electoral Commission inayamba bwanji kuti za rigging izi ndi anthuwo ndi systematic kuti azachita transmission electronic transmission kuti ibwere inayamba pamenepo. Chifukwa kuzomba amata kubwera mpeza kuti anthu aja olembesa aja achokapo mafomu palibe imene ndimene inali rigging. Yachiwiri kuuje ni kuchirazo zina chimozimozi kutyoro chimozimozi kumulanje chimozimozi kuparombe chimozimozi amabweza anthu kumachinga chimozimozi kumangochi chimozimozi amabweza anthu pamene kulilongwe kumakhala anthu akulembe mpaka mazulo mpaka usiku anthu akulembesa. Ndeti neno pamene ndechiyambe cha rigging imeneyo. Okay, isindayikapo so pano ndiyambe kunena kuti mathematic kuti kodi nchifukwa chani ife tikuti rigging ilipo. 1 anaenda maulendo kupita ku Nigeria kupita ku Zimbabwe kupita kuti mosema makakumana ndi wamkutika kuti aKristu koma aliyesa kuzaonena kuti ndine mKristu pamene Mulungu ananena mu Matthew kunena kuti tawi imeneyo azanena kuti not all people that say Lord, Lord, Lord shall enter the kingdom of heaven. Pazakhala anthu ena pamene pazanena kuti ambuye ine ndimachirisa anthu mzina lanu ambuye ine nali prophet mapanga izi azanena kuti I never knew you. Chifukwa chakuti amapanga zinthu sizinali za Mulungu yaye. Ndi pakati panosachirusa agulidwa anthu azinena mmacheche muja agula kanyumba kena kake kuika mpando ngati chechi anthu ena azinena kuti Malawi neighboring countries taona kuti kumene koko anthu afuna kuti achoke munthuyo koma mpeza kuti munthu yakukhalabe pa mpando chifukwa chakuti akuti awinaso koma ino mukuyesa ndikuti tonse ife Amalawi basi tonse Amalawi tonse basi ndifopusa chifukwa chakuti chifukwa zimene kuchita zimene zakuti ife Malawi muno mukangochula zina la Mulungu ngakhale aliyesa akhoza kumbera munthu kungoti awa nda pastor akandidana basi ndekuti pamuzi pamene papa azingomdyesa munthu uja ndanatulukira ku Malawi kuti ndrama za ize zili mubusa ndrama za ize ziluja sikuti wonse amene ndikunena pana busa wonse kapena ansembe wonse para ansembe azibusa ena para maprofeti ena amene choonadi amene nda Mulungu
amene akamanena zinthu zoonadi zimakhala za Yehova, chifukwa Yehova sanena kwa profeti uchina uthenga omwewo kunena uku uthenga omwewo. Yehova kanena kuti kaya ndichakwera awina, ndikuti throughout message yonse Yehova ikhoza kunena kuti achakwera awina. Kanena kuti ndipita awina, ndikuti throughout Mulungu sasinthanisa message kuti ya munthu mmodzi basi ikhale message pawiri. Ayi, Mulungu ndi Mulungu wa dongosolo, Mulungu ndi Mulungu wa chilungamo, Mulungu si James kapena Jane. Ayi, Mulungu ndi Mulungu, musiyeni Mulungu akhale Mulungu. Ndi zimene ndikunena pano. Amalawi Electoral Commission musabwerese chisokoneze m'Malawi muno chifukwa chakuti mufuna kuti muzalengeze pa 16 pa 17 kuti wowina pa September pano. Wowina ndo wakuti pamene anthu munthu yosanamvotera. Ayi, Professor Arthur Peter Mutharika akuwina pa 16 September pa 17 Professor Arthur Peter Mutharika akuwina. Ndiye musachite twist ndi anthu amene mwagura azikagura kanyumba kena kake kukhala ngati chalichi azinena kuti iwo acha. Ayi, anthu achakwera sakufunani. MCP sinawine m'Malawi muno, inawina Tosa Alliance. Ma partners a Tosa Alliance taimi imachoka ija boma nakena kuthera pompaji chwa kunalibenso Alliance koma munakakamira mpaka temu yanu yathu. Lero pa 23 there's no member of parliament today tonse ndife anthu wamba koma mpeza ka members ena parliament ari ku China, members ena parliament ari ku South Africa, members ena ndiwo ku opposition itu atumiza nditu kwafusa akupita kumene kujangati ndani, akutenga maraonse za boma kupita kumene kujangati ndani. Rigging imene yoyo pariso anthu ese kuno ku opposition, mene tili ku opposition akumnamiza Professor Arthur Peter Mutharika amakhala ngati ndi Arthur Peter Mutharika koma kwina kwa upanga zawo. Amalawi Mulungu akukanthani, si bwino kumanama ngati inu mwaona kuti uku ndikumene mmadiyera pitani konko chonde chifukwa tikangonena kuti MCP pamene ukuso ku opposition uku kuli anthu ambiri amene akukhala ngati akuyenda juga apa akuluakulu. Tisayende juga akuluakulu, tikusera ndi miyoyo ya anthu osauka, miyoyo ya anthu Malawi muno anthu avutika kwambiri. Ndi ngati akugula sugar 6,000 kwacha kg nanga another 5 years sugar zakhala pati. Amwenye angokweza zinthu china chilichonse munthu kamakhala mnyumba za amwenye ndikuti lero akuza mtengo wina mawa akuza mtengo wina aononga economy ino amwenye chifukwa behavior imene Amalawi Electoral Commission akufuna kuti apange. Ino Amalawi Electoral Commission Mai Mtalimanja ampesi siyanizi mawa amenda nena ina kutuluka apawa siningabwezerenso. Ayi, siyani kuti Malawi muno mkhale chimpwirikiti chifukwa chakuti inuyo mukufuna kuti anthu asaza chite inspect mmene momo. Ayi, ndiye kuti aya akawerengera pompo pa center apo akawerengera pompo koma figures amene akaperekedwa pa transmission ena mti ati zapereka manyo azachedwa kuja msaka ndi mafigures ena ndi muzatenga 1 week musana uruse kuti wawina ndani chifukwa chakuti pamene tichiteka reconciliation pochita reconciliation paja ndi pamene pazaoneka kuti akulengeza kuti wakuti wawina pamene munthu uyo sana wina. Ndeno azakhala zibusaje mona za kumarawi nachitira ine zakuti ena profit napanga za elections za kumarawi ndi ena amene agulidwa amene ari ku opposition iwo agulidwawo kuteroko akuti ine ndikwatukwana ama ndichulaso ndi zina iwe kutukwana wakuti pano sindichula zina munthu kuti ndikutukwana amene ndimachula pano ndima authorities Amalawi Electoral Commission ngati Mai Mtalimanja ndi Mpesi Chief Elections Officer na ndachakwera ngati president ndiye nakwachura chakwera ngati president koma ena onse ndingati kwachura koma kuziziwa okha kuti zimene kunena pa honorable amene anali honorable Kamlepo Karuva ndizoona chwa panopo siniso honorable. Ayi, panopo ndine Malawi komabe nkakhala Malawi ndiye nakunena kuzunzura khalidwe la chabe. Ndi Malawi muno Malawi mononse mvani kumangochi panopo mavote amene apereka boma la Mangochi apita akuziwika amene ali machine muja kuti Peter akawina
mwakuti achakwera kawina mwakuti akuti neka neki mano mauti polengeza zaneno tichakwera walengeza koma ine ndikukuzani pano Arthur Peter Mutharika kuwina chisankho ichi. So pano aku opposition, if amene tili ku opposition nafeso tikhale very responsible, tikhale anthu okonda dziko lathu. Mamanifesto amene akubwera ndikupempheni bambo wanga adadi kuti mamanifesto pakhaleso ndi mina yakuti anthu amene anapuma akuyembekeza mapension awo ife tikangolowa mboma pa 16 pano aperekedwe osacha chifukwa anthu akhala 2 years, anthu akhala 3 years, anthu akhala 4 years sakulanda mapension awo ya ifeyo tichite kuti tikangolowa mboma pa 16 pano ifeyo tizapereka choyamba tizabweze ngongole yonse anthu amapension aja kuti anthu alandire pension yawo, anthu akhale kuti iwo akhuta anthuwo alandirepo nawonso ngati ndiodwala ena akagula chakudya akhute adye, alandirepo kapension kena kaike ku banki kena azigula usita fees anawo. Chinaso chimene tizapange kuti kuno kumpoto kuzakhale full inspector wa police, kumwera kukakhale full inspector wa police, kuti tichite which zinthu zipite in region mphamvu zipite ma regions sopano kuti wa inspector kandi inspector of police wakuno kumpota sakhaleso regional commissioner ayi akhale inspector ngati mena ali inspector general ndi mphamvu zako use kumweranso inspector ujeno wa police, inspector general wakumwera, inspector general wa police eastern region, inspector general wa police wa central region, kuti mphamvu zimene zili pa area 30 zichepe ndithu iye angokhala chabe senior inspector general police amene ena ndiye nawo akhaleso ma inspector general police nde utipangaso ako amenso tichite choncho. Regional commander dazakhale commander of armed forces yakumwera, regional commander of armed forces yakumpoto eastern region, kuti tichose mphamvu zakuti ame komanda akhale mmodzi iyeyo osazimvera iyeyo ayi, tigawe ntchito zimene zizi ndiponso tigawenso kuti ma regionals awa mukhale full regional managers or administrators like mmene kamuza ankayambira kumapetoko kukhale ma regional administrators amene akhale ndi full control ya budget of that particular region kuti tithese corruption. Izizi ndi zinaso ku Capitol Hill kuzakhaleso kuti kuli decentralized kuti mphamvu zisakhale kwambiri secretary to the president and the cabinet, mphamvu zikhale ma ministries kuti amene zikhala accountable pa zimene iwo akuchita. Ndi zimene ndikupemphani Professor Arthur Mutharika kuti zizapangike. Parliament inachita kale autonomy koma ikakhale controlled. Ifwa parliament imene yapitayi anthu alemera naye amene amagulidwa, anthu agulidwa ama MPs ndipo salemera amangotumana maulendo pita pa Zambia papita chani ma dollars anthu auchita amangazi maroji ma MP ndama mapenga nazo ma MP chifukwa kuti parliament ijapita ija sinali parliament yokomera Malawi koma inali parliament yokomera chipani china nde apanganaso zimene apanganaso ndi Malawi Electoral Commission kuti parliament imene kubwera anthu amene kwaona kuti ndamphamvu ambiriyo saka pasa mwawe akufuna kuti alepere zisankho akuchitira dara kumaononga mafomu awo akuchitira dara. Ndikuwuzani zonsezo pambuyo bwinobwino zimene akonza chifamba nopo I'm no longer a member of parliament, panopo I'm seeking a fresh mandate kuti tibwereso parliament. Ndeno amene tizamsankha sopano kuzakhala ngati speaker asazakhale kuti ruling yomweyo iwo ngati speaker ujena azakhale speaker from opposition kuzakhale check and balances osati omwewo akhale chani chimene unenera choncho chakuti Malawi muno tikufuna transparency, accountability, tikufuna kuti dziko lathu liyende pasogolo osazakhanda lizilandira ndalama pamene khandaro sana lichiteso ndi interview kuti kodi khanda ili pambali munthu amene wapita for interview basi amene yoyo ndi munthu amene akwangomubweresera chabe zinthu sana zakuti osakwanira. China anthu
azimai amene anamizidwa kamati health assistance surveillance assistance amene aja chonde boma limene likubwera la Professor Peter Mutharika achite make sure kuti osaja anapanga ma interview osaja pasidwe zintchito kuti at least akhale bwinobwino pa zintchito amene are qualified they must go ku polisi asalembe chifukwa chakuti ndi mwana wa ku polisi ayi ku ame asalembe chifukwa chakuti ndi mwana wa ku ame ayi alembe aliyense Malawi amene are qualified kuti akhale ame officer are qualified kuti akhale police officer. Izi ndi zina zimene ndikupemphani President athu Arthur Peter Mutharika kuti mpangepo koma ndibwerere ku Malawi Electoral Commission. Malawi Electoral Commission chonde ndikupemphani pangani chisankho cha free and fair. Mafiga amene mwaika wa 3 million ka 2.8 million kuti achakwera pambana mwachose mafiga ka 2.8 or 3 million chosani mu system mwanu mchwata ziona tuziwa kuti mwalemba mahaka zambiri amene mkwadiesa mkwapasa drama mkwapasa chilichonse kuti azachite haki ma electoral results koma izi sizateka chwa siku limene lolo anzanunso akuchenjererani anzanunso kuli mulungu to akuchenjera kubwera angelo ndamene asafota palibenso zimenezo mukuchita apa to ndikunena ndale to sapano ndikunena ndale to apa ndikunena ndale to apa pagona ndale apa pagona ndale mashine ano amene mwabisa tawaona figure zimene mwabisazo taziona maujeni ma reverend amene mwagura taziona chonde Professor Arthur Mutharika amene mura president atu pa 16 pano musaronjeze ndiponso tisaronjeze kutifeteza zakhala 4,000 ayi koma mzayesese kutifeteza zasike mtengo kuti anthu akhoza kugula mosavuta muzayesese kuti muzipatara muli mankhwala ndiponso matenda akhale direct from the factories opanga mankhwala aja to the government to a company manufactured osapakhale middleman chifana amene akupanga ma corruption awawa. China forex tizapase forex osati ma Indians okaya pazakhale kuti ma Indians are being monitored properly monitored kuti iwo atinga forex chwa maboda mundu mena akupanga tukuziwa kumena amabisara maboda mosem tukuzani bwinobwino bambwanga tukuzani bwinobwino kuti izi nzochita upanga ndizi tukuzani bwinobwino kuti ushitika makuti nyumba yakuti ku area 3 kuja kupanga chakuti nyumba ya ku area 9 kupanga chakuti kulimbe nyumba yakuti mupanga chakuti zakuzani kumzuzu pakuti pachipanga chakuti pakuti pachipanga zose tazizi wati ndi information yoseja tinayo and nyumba ina ili yonse ku area 43 tizaziwa mweno wake ndi ndani au karamo ndi ndani azukuru wake ndi ndani ku area 9 tizachita cho mose maramundu Amalawi boma la Arthur Peter Mutharika mene kubwera it will be one of the best ever Malawi has ever had in this country because tichita monitor bwino tizikuzani bwino aliyesa amene ndiopuma Malawi muno pamene akugona apo tiziwa kuti akugona pakuti there will be no criminality muje no city ya Lilongwe, city ya Blantyre, city ya Mzuzu, city ya Zomba. Tichita clean all the districts, tichita clean, no criminals anymore. The time for criminals is over. Kwa Malawi Electoral Commission ndikupemphera ndikuziwa kuti simkuziwa ngati boma la Rumpi pale anthu ena agula ma certificates anthu ena agula ma officers aku Malawi Electoral Commission kuti ineyo ndisabwere panga zinthu zakuti ineyo ndisabwere pali zinthu zimene ndikuwuzani bwino mu August muno zimene apanga ndiwauza aliyese kuti ajapi muhangu asabwere kuti dadawiza sabwere ndiponso tu ndaziwa kuti akupanopo kuti mwene fumbo kukalonga asabwere chimene azapanga ine ndaziziwa kuchitipa zimene mwapanga kuti ena ndi ena asabwere ndaziziwa kuti maije nano zonsezo tiwauza mu August muno ndinena in details bwino ndiponso aliyese aziwa kuti is ndizimene timafuna ma aja akudowa aja matawa zaja tukuza ntawa aja ndi yakutija
yakuti pari cable network mwakuti maoffices ake ari pakuti kunchisi apanga chakuti wakuti uja sawina wakuti uja awina kaya kulilongwe wakuti sawina wakuti zonsezo tinena nthawi yakwana kukhala credible elections tanena mokwana amara electoral commission takupembezani takuuzani koma simukumva tanena china chilichonse panopo kumene tikupitako ndi wafa kumene tikupitako ndikuja kwakuti aliyense aziwe chilungamo chifukwa chimene tikufuna ife ndi free and fair elections. My appeal mzipani zonse za opposition chonde amene akukana wasiyeni chifukwa aronjezedwa mipando aronjezedwa uminista upeza pa 16-17 pano tiyesesa kuti asaupeze yaye ndiponso saupeza ayi ndiponso iwarani zimene mauza anthuzo zimene mukupanga nazo iwarani tafukunyura zonsezo takufukunyurani tukuziwa pamene muli komanso kupolisi ko tufuna kuti tukuze amuwanga chonde mbale wanga ndikupemphani ndinu mbale wanga atwino chonde telefoni yanga mundibwezere ija munaitenga paka pano simunandibwezere khalani pasi na inspector general police mundibwezere telefoni yanga kupolisiko apolisi inu ndikukuuzani muzakhala ndi boma labwino kwambiri kupatwa china mwanga awa amayiwa ndiyena amene mkuwaona kwa mukhala ndi boma lanu labwino kwambiri la Professor Arthur Peter Mutharika limene likubwera pakali pano ndi boma lokhalo limene zabweresa chitukuko ena kutheka kukalamba tikulibe nkhope chifukwa amene mkuwanena kuti anyamatawo muwaonesese kwambiri nzeru zawo zokalamba amene mkuwaona kuti ndi anyamatawo amene mkuwaonawo mwayang'anisise kwambiri palibe chilipo koma tuope Yehova chifukwa kwa Yehova kulibe utuwindi wokalamba pa Yehova kulibe weni nyamata kwa Yehova ifa ili ndi aliyense ife koza kutenga kakhanda ife koza kutenga wokalamba ife kutenga mnyamata ife kutenga msungwana kufa palibe kuti uyuyu anamulambulira apayi ndi Mulungu yekha amene amazo amene mmapha anzanu muzo kuti ifa yani zakhala yachabe kwambiri aliyense munthu amene anapha nzake aliyense amene ana ndi maganizo akupha nzake her death is a terrible one, a terrible and a painful one. Izinde muziwe muli pa mavuto. No matter how long you think you live, you will face the consequences and you'll face that terrible situation that is coming. Ndima wamene wao Malawi Electoral Commission talolani tu lolani chifukwa zimene titaurule pasogoro ndi zimene mwabisa mujeni ani mashina ke nambarayo imene tizauza Malawi ndimene tizavotera ndimene mzachitira kuchita transmission mavoti ndimene mzaurisira zonsezo Malawi aziwa tisanafike siku lovota ife tilipo ife tilinanu ife ndife anthu anu tukuuzani koma apolisi musadandaula apolisi wamba amene mulibe china chifukwa china chilichonse musadandaule inu ntchito yanu ili bwino tikupempherani kwa Yehova tukuziwa apolisi ambiri ndi abwino kwambiri amene achabe ndi amene agulidwa amenso very beautiful officers, very beautiful people, very good people, very nice people. You are for your country. Koma palipo amene akudya uku amene kuziziwa kuti sali bwino inuyo tu muziwe kuti no matter how long muli mpandomo ifa zanu zakhala very terrible one, very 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 terrible ones chifukwa mukuganizira nzanu zoyipa ganizirana nzanu zabwino kuti masiku ano osiriza na osazakhala abwino ananena kuti ndamenya nkhondo yabwino I'll finish a good race. Ndizimene tikufuna kuti mpange osadza kuti mumaphanzano mafuna nzanu zoyipa mwapanthu ambiri inuyo mkuti simukhala palibe paziko la pansi chosatha chilichonse nchata lero ndikuona kaseteni chilicho no governor kanzanga kapasento lijo na kamwana kakunena kuti ayayi ife tiye ndikugawa makobiri chifukwa chakuti ifeyo tili ndi makobiri munali ndi makobiri masuwa even ya ukagula sopo ino ndikukuziwani ino iwe ili no governor ndikukuziwa tiwe si uchoka kuja kuje ni kudeza kuja kumayani kwe ndikukuziwa tu
ndikuziwa zonse zimene si unali MP 2014-2019 usamauze anthu kuti undi ndalama. Ndiponso china zimene umanena zakuti ife ndife MCP ndife opya iwo kunalibe pamene timayimanga MCP ifeyo. Ine Gwanda Chakuwamba timayimanga MCP kubwera a John Tembo timamanga MCP chifukwa MCP inatatu iwe kunalibe iwe. Ndiye usanduze panopo kuti iweyo uziopyeza anthu I say moderate. Chifukwa munthu amene analipo rebuilding MCP, I was one of them. MCP yonse jetata. Ndeno sizopyezana koma tizimpempha Yehova khale pa ife tikondane. Ife tizikhala ngati ma leaders okonda anthuso atilemekeza. Ndi mawu amene mawa ndufuna nizaneneso pang'ono kugawana nanu uthenga. Koma chachikulu tufuna free and fair elections. Viva Peter Mutharika. Viva Professor. Viva Mutharika. Viva DPP. Chipani chimene chizamanga ufulu wenu wa democracy maraimo. Chipani chimene chubwera with new ideas. Chipani chimene chubwera with a new vision for a new Malawi. Viva DPP. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati munalendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.